Вай литературай декада хетаяь выставке «Наьна мотт. Даьша йита гӀала». Укх выставка тӀа оаха оттаяь литература вай гӀалгӀай метта литературай ларде лаьтта Беков ТемботагӀеи Мальсагов ЗоврбикагӀеи материалаш я. Иштта укхаза да гӀалгӀай меттала арадийнна, вай гӀалгӀай дӀабахача йоазонхоша а, хӀанзарчар а арадаьнна сборникаш да. Укхаза къаьстта «ГӀалгӀай мотт» яхаш книжка да, кхаь томах латтача антологех. Цу книжка тӀа къаьстта дукха я гӀалгӀай метта хетаяь стихаш. Бекнаькъан ДордагӀа Тембот гӀалгӀай метта кепа йоазув хьахилар а, цун ларда тӀа хьалхара литературни йоазош арадала доладалар а зама я, из ваьха зама, 1920-гӀа, 1940-гӀа шераш. Халкъа ший йоазув хьахилар къаман гӀулакх, оамалца хувцам хилар санна хӀама да, эрсаша революци оал цох. Цу хьалхара даьча йоазонаша, литературни пьесашта тӀагӀолла хьадоладу вай литература. ХӀанз вай дӀаийлача, наьна мотт хӀана оал гӀалгӀай меттах? Наьна мотт оал хӀана аьлча, беро агар доагӀаш я из мотт Ӏомабеш хиларах. ХӀанз дӀаяхача замаца вай хӀанзара таханара зама йистича, вайна хоалу хьалха хиннари таханара дари хувцамаш чӀоагӀа ба. Хьалха ага иллеш гӀалгӀай меттала а дувхаш, доагӀаш я хьа гӀалгӀай мотт. Иштта хьаӀомабеш, иштта шоай безалуш, иштта хьадоагӀар бераш. ХӀанз латтача замах е гӀалгӀай меттала наьна ага иллеш а хӀанз дукха нах хезац. ТӀаккха бераш юха берий ковнаш оалий царех, берий садикашка уж дӀадахача, цигача а, цига латташ йола программа а гӀалгӀай метта хетаяь сахьат долаш иштта яц. ТӀаккха из Ӏаьдало еча йоккхонах ма дий из. ТӀаккха гӀалгӀай мотт вай зӀамига волаш а из Ӏомабеш ца хуле, из атта хилац из ха дӀаяьнначул тӀехьагӀа. Бер деша дахалехь цо Ӏомабаь мотт, из цун сица а дӀачӀоагӀлу. Цудухьа хӀанз вайна, хӀанзара ноаношка аз фу аргдар, наьна мотт яхаш дола, из гӀалгӀай меттах оалаш дар, из ден дӀадоалаш латт. Цудухьа садикера бер чудоаладеш хилча, цӀагӀа бераца наьна мотт, гӀалгӀай мотт бувца безар. ТӀаккха вай 6 шу даллалца Ӏомабаь мотт, из гаргагӀа хул бера. Цудухьа из гӀалгӀай мотт тишбалар кхерам болаш да. ТӀаккха таханарча дийнахьа гӀалгӀай мотт юкъе латтача меттаех лоархӀаш ба. Нагахьа санна вай хӀанз мо мара йоккхо ца еш, цун хам ца беш вай из бути, из Ӏолохбоале, мотт дӀабала тарлуш ба. Из дӀа ца балийтара, Ӏаьдала кӀоарахьа вай диллача, вай арадувлаш «Села Ӏад» яха журнал да. Из бер садикера чудоаладеча хана бераца гӀалгӀай мотт лебеш, из чуденачул тӀехьагӀа цунца гӀалгӀай мотт бувцаш, «Села Ӏад» журнал деша а дешаш, цу журналца къахьегаш хилча, из мотт дегӀабоалабара аьттув хургбар вай. ТӀаккха цхьаькха журнал ма дий вай. Из «Села Ӏад» журнал иштта укх тӀа чӀоагӀа пайдане дувцараш, байташ, дешлоргаш тӀехьа, тӀехьашкахьа яздаь дешлоргаш да укхаза, ца довзаш дола дешаш довза, Ӏомаде таро хургйолаш. ТӀаккха боккхагӀчарна «Литературни ГӀалгӀайче» яхаш да. Литературни. Ераш школашка, библиотекашка массанахьа долаш да ер журналаш. Дукха гӀалгӀай меттала дешаш хуле, мотт шаьрлургба. ГӀалгӀай меттала деша безам боацараш дукхагӀа нийслу дешархошта юкъе а. из мотт вайна ца безе, из сага безаргбац. Тахан цудухьа аз тӀахьех, хьехархоша шоашка доагӀача даькъа дика дакъа лоац гӀалгӀай мотт дийна бара а, гӀалгӀай мотт ший боагӀача боарама лагӀа тӀа латтаргболаш а. ТӀаккха тахан из мотт лорабе эггара хьалха декхарийла бараш ба йоазонхой. Цар шоай говзаме дешашца кӀоагабеш, лутташ, бӀаьхий бу вай мотт. ТӀаккха из, цунах пайда эца йиш я, цунах пайда эца хьехархоша а. ХӀанз эггара а цу меттаца бала боацараш сога хаьттача, наьна мотт я вай яхе а, ноаной ба, хӀанзара ноаной. Цар е берашца бувцац, е шоайла бувцац, е цӀагӀа бувцац из мотт. Халахете иштта из. Тахан библиотека болхлоша дакъа лоац гӀалгӀай меттала диктант дӀахьош, вешта гӀалгӀай литература пропагандировать деш, цу литератураца къахьегаш дакъа лоацаш тхо да. Тахан укх деношца даькъала бувц аз берригаш гӀалгӀай. Тешалов, тӀехьа тӀайоагӀача хана вай, тахан вай укх метта хьал кхетадеш, боагӀача боараме къахьеге, вай мотт дӀабарг ца хиларах тешалов.